Wuov naaic, gu'nguaaic naaiv zoux deix tiemv meih nor, yie mbuo kungx mborqv điện thoại. Yie mbuo gaengh laengz, dangh dangh yie dangh diuh zanc laengz. Meih Rất là siếc. Đơn giản mà. Diuh nor se zuqc hopv. Diuh nor se zuqc hopv, ninh mbuo guanh wuov, ninh mbuo zingh dorng baaux nzung se meih. Ninh mbuo baaux nzung se ninh mbuo maiv baaux nzung, maiv baaux nzung, mbuo haaix dauh baaux nzung aqv? Cangx gorx, cangx gorx, cangx gorx hnangv. Mbuo haaix dauh baaux nzung? Yie da'naaiv guanh zoux deix daaih zorc. Yie muangx baaux daaih yie, yie se oix nzengc aqv. Xin khỏe mọi người nhé. Sức khỏe anh em. Cảm ơn bác. Cảm ơn bác nhé. Tất cả mọi người. Anh Sơn nhé. Cảm ơn nhé. Ô, đây. Bạn rất là ngăn cản. Để yie ngăn cản cho em về nhé. Tức đâu khỏe. Yaac taux rồi nha. Ih, cái này bao dung mà nó có. Rồi, bây giờ anh nhận rồi. À, bạn ai bảo à? Cái gì nhận ngay. Maiv baaux yie, yie mv nqiex maah. Chém chém nor, mbuo ghi âm trực tiếp đàng hoàng nhé. Không, không trực tiếp đâu. Cái này thì không cho trực tiếp đâu. Cái này ông ghi âm ở đây thôi.